Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula wa bil qur'ani imama wa bil ka'bati qiblah wa bil mu'minina wal mu'minati ikhwana ala dhalika nahya wa ala dhalika namut وعلى ذلك نبعث إن شاء الله من الآمنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Alhamdulillah. Jadi kita akan belajar karena kita duduk di halaqah Quran, tempat untuk belajar Al-Quran, menghafal Al-Quran, maka alangkah baiknya kalau kita ini mengetahui ilmu-ilmunya Quran dulu, pada tajwidnya, makhrajnya, dan sifat-sifat hurufnya. Maka kita akan belajar ilmu tajwid di dalam kitab Jazariyah. Maka sebelum kita mulakan pembelajaran kita dalam kitab ini, baiknya kita kenali dulu siapa pengarang kitab ini. Jadi kalau kita ini tahu kehebatan orang yang mempunyai kitab ini, orang yang mengarang kitab ini, yang menyusun kitab ini, yaitu kitab Jazariyah ini, maka dengan kita mengenalnya, kita akan lebih semangat lagi, kita akan lebih haibah lagi, lebih bergairah lagi untuk mempelajarinya, menghafalnya, dan menguasainya insyaallah. Jadi kitab ini namanya kitab Jazariyah, yang beliau susun sudah sesenang mungkin. Memang beliau rancang supaya mudah dihafal, mudah dipelajari, dan mudah disampaikan pada zaman-zaman setelah beliau. Maka di sini saya sampaikan bahwasanya kitab Jazariyah ini adalah dimiliki atau disusun oleh Syekh yang bernama Syekh Samsuddin Abul Khair Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Yusuf Al-Jazari. Itu nama panjang beliau. Gelaran beliau, satu Samsuddin karena beliau adalah pencerah agama pada zaman tersebut, maka disebut Samsuddin, mataharinya agama. Kemudian yang kedua, beliau punya kunyah Abul Khair. Beliau dijuluki dengan Abul Khair karena hari-hari beliau sampaikan kebaikan, beliau sebarkan kebaikan, beliau ajarkan kebaikan, sehingga dinamakan bapaknya kebaikan. Dan nama asli beliau adalah Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ali bin Yusuf Al-Jazari. Beliau dilahirkan pada tahun 751 Hijriah di kota Damaskus atau Damsyik, yang sekarang terkenal dengan Syria. Dan beliau wafat pada tahun 833 Hijriah di salah satu kota namanya Shiraz. Dan beliau juga dimakamkan di kota tersebut, tepatnya di madrasah yang beliau bina di kota tersebut, namanya Darul Quran. Maka sekarang banyak orang-orang yang membina madrasah dinamakan Darul Quran. Tafaul dengan madrasahnya beliau, Syekh Ibnul Jazari, yang masyhur di dalam bidang Al-Quran dari zaman beliau hingga zaman sekarang ini. Beliau hafal Quran pada tahun 764 Hijriah. Pada waktu itu beliau berusia 13 tahun, Masya Allah, sangat muda sangat. Kemudian beliau meneruskan belajarnya pada ilmu-ilmu syariat dan juga bahasa Arab kepada ulama-ulama besar pada zaman itu. Akan tetapi beliau sangat tampak di dalam ilmu Qur'annya, di dalam bidang keilmuan Al-Quran, ilmu qiraat, sehingga beliau masyhur sebagai ahli qiraat, ahli Quran, ahli ilmu Al-Quran, di dalam tajwid, di dalam fasahahnya, di dalam semua ilmu-ilmu Quran. Kemudian termasuk guru-guru beliau yang beliau pernah hantar tasmi' kepada guru-guru
atau imam-imam besar pada waktu itu, yaitu diantaranya yang pertama adalah Syekh Abdul Wahab bin As-Salar yang wafat pada tahun 782 Hijriah di Damaskus atau Damsyik, Syria. Yang kedua yaitu Syekh Ibrahim bin Abdullah Al-Hamawi Al-Mu'adib yang wafat pada tahun 771 Hijriah. Yang ketiga yaitu Muhammad bin Saleh Al-Mukri di Madinah Syarifah, wafat pada tahun 785 Hijriah. Yang keempat yaitu Asy-Syaikh Abu Bakar bin Aidughdi bin Abdullah yang terkenal dengan sebutan Ibnul Jundi yang wafat pada tahun 769 Hijriah di Mesir. Dan banyak lagi ulama-ulama yang terkenal di Mesir pada zaman itu yang beliau tasmik dengannya. Beliau pergi haji pada tahun 768 Hijriah. Beliau menetap di Damaskus, Damsyik, Syria, dan membina madrasah di sana dengan dinamakan Madrasah Darul Quran. Di samping beliau mengajar di madrasahnya, beliau juga mengajar di madrasah-madrasah daerah-daerah di sekitar kota Syam. Juga beliau menyibukkan dirinya dengan menyusun, mengarang, membuat kitab-kitab dan memberi pencerahan kepada umat pada zaman itu, berfatwa, memberi majelis-majelis masail pertanyaan dalam bidang keagamaan. Dan beliau juga sempat pergi pulang ke Kairo, Mesir, guna belajar dan mengajar. Kemudian ada sedikit masalah dengan kerajaan mengenai perjalanan beliau keluar masuk di Syam pada tahun 798 Hijriah, sehingga beliau pindah ke negeri Romawi. Kemudian pada zaman tersebut pada zaman kerajaan Utsmani yang keempat, yaitu di bawah pimpinan Yazid bin Arhan bin Utsman, termasuk orang dekatnya Syekh Ibnul Jazari, sehingga beliau dikasih peluang untuk menyampaikan ilmunya dan menyebarkan keilmuannya. Dan banyak ahli kota itu mengambil faedah dengan belajar ilmu qiraat dan al-hadis kepada beliau, di samping beliau menyusun kitab-kitabnya. Kemudian terjadi kekacauan yang besar, huru-hara antara pasukan Utsmani di bawah kepemimpinan Yazid dan pasukan Mongolia di bawah kepemimpinan Timurleng. Maka pasukan Utsmani terpecah. Maka ketika itu Timurleng mendengar nama Ibnul Jazari. Beliau ada di sekitarnya dan beliau telah mengenal keilmuannya yang sangat hebat, masyhur. Kemudian beliau mencarinya, mengutus orang untuk mencarinya. Pada waktu itu beliau mengenal kehebatannya dan mengutus orang untuk mencarinya. Dan beliau pun sendiri mencarinya, kemudian membawa Syekh Ibnu Jazari ke kampungnya yang ada di belakang sungai, sehingga beliau bisa mengajar dan menyusun kitab di tempat itu, yaitu di kampungnya Timurleng, hingga wafatnya Timurleng pada tahun 807 Hijriah. Setelah wafatnya beliau, setelah itu beliau niat balik kampung, ke kampung kelahirannya. Akan tetapi di tengah perjalanan beliau melewati kota Syiraz, yaitu kota sahabatnya yang bernama Muhammad bin Amir, dan beliau sempat tinggal di sana. Dan juga beliau sempat membina sebuah madrasah yang diberi nama juga Darul Quran. Selama di kota itu, beliau sempat pergi haji 2 kali, yaitu pada tahun 822 Hijriah dan 827 Hijriah. Kemudian beliau mengadakan safar lagi yang kedua kalinya
ke Damaskus, Damsyik, Syria, dan Kairo, Mesir, juga Yaman, kemudian kembali ke kota tersebut dan menetap di sana hingga ajal menjemputnya pada tahun 833 Hijriah, dan dimakamkan di situ, tepatnya di madrasah yang beliau bina di kota tersebut, yaitu Darul Quran. Jadi beliau hidup dalam perjuangannya untuk agama ini kira-kira lebih 80 tahun. Telah tercapai kemuliaannya dalam mencari ilmu, menyebarkan dan menyusun kitab-kitabnya. Dan beliau masyhur di dalam bidang qiraat. Kemudian ada 3 perkara yang beliau tinggalkan setelah kewafatan beliau sebagai kebahagiaan beliau, yang mana 3 perkara ini telah menyambung perjuangan beliau. Yang pertama itu karangan-karangan kitabnya yang beliau karang, yang mencapai daripada lebih dari 70 kitab tentang ilmu qiraat, ilmu hadis, ilmu bahasa Arab, dan juga ilmu tarikh. Dan yang terkenal hingga pada zaman sekarang ini yaitu kitab An-Nashr fil Qiraat Al-Ashr, Ghayatun Nihayah fi Tabaqatil Qura, juga kitab kumpulan nazam-nazamnya yaitu Thayyibatun Nashr fil Qiraat Al-Ashr, juga kitabnya Al-Muqaddimah fi Ma'ala Qari'il Quran Ayya'lamah. Kemudian yang kedua yang meneruskan perjuangan beliau yaitu anak-anaknya, juga ikut terkenal ahli di dalam keilmuan dan penyusunan kitab, yang diawali oleh anak pertamanya yaitu Abu Bakar Ahmad, yang mensyarahi kitabnya Muqaddimah dan Thayyibah di atas dan Thayyibah yang telah saya sebut di atas tadi, Thayyibatun apa tadi? Thayyibatun Nashr fil Qiraat Al-Ashr. Beliau telah mensyarahi itu. Kemudian yang ketiga yang meneruskan perjuangan beliau yaitu murid-muridnya. Begitu banyak sangat murid-muridnya. Ada yang di Damaskus, di Damsyik, Syria tadi, ada di Kairo, ada di Romawi, ada di Kampung Sungai tadi, ada di Syiraz, ada di Hijaz, dan juga ada yang di Yaman. Mereka semua menyebarkan karangan-karangannya dan mensyarahinya, termasuknya muridnya yang bernama Abdul Daim Al-Azhar yang mensyarahi kitabnya Muqaddimah. Kemudian Abul Qasim An-Nuwairi mensyarahi kitabnya Thayyibah. Tahir bin Arab bin Ibrahim Al-Asfahani yang membuat nazam kitabnya An-Nashr, dan banyak lagi yang lain-lain yang tidak disebutkan di dalam kisah-kisahnya. Wallahu alam. Rahimullah Ibn al-Jazari wa radhiyan. Mudah-mudahan dengan kita mengetahui riwayat beliau, kehebatan beliau, perjuangan beliau di dalam penyebaran keilmuannya, ke ilmu-ilmu agama ini, ilmu Quran, agama yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Semoga dengan ini kita akan lebih semangat lagi, lebih berjazbah lagi, bergairah lagi, lebih mengutamakan lagi, sehingga Allah beri kemudahan-kemudahan sebagaimana Allah beri kemudahan kepada beliau, sehingga keberkatan dan kemanfaatannya hingga pada saat ini masih kita rasakan dengan nikmatnya. Allah. Alhamdulillah. Allahumma inna nastaudi'uka ma 'allamtana wa ruddahu ilaina 'inda ihtiyajina ilaih.